Шупашкарти ача сачӗсене тӗпрен юсама республика бюджетӗнчен 240 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Кун пек пулӑшу ку таранччен пулман. Укҫапа шыв тата ӑшӑ тытӑмӗсене, чӳречесене улӑштараҫҫӗ, ҫивиттисене ҫӗнетеҫҫӗ. Хӑш-пӗр объектра строительство пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ҫак кунсенче тӗрӗслевпе темиҫе ача садне ҫитрӗ. Мӗншӗн ҫу вӗҫӗнче кӑна ӗҫе пикеннине ӑнлантарчӗ. Тӗп хулари энергетиксен урамӗнчи учрежденире ача сасси мар, ӗҫ шавӗ тӑрать. Юсава кунта авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тытӑннӑ. Палӑртнӑ ӗҫсен калӑпӑшӗ пысӑк. Ҫур ӗмӗр каялла хӑпартнӑ ҫуртра тӑррине, стенасене, апат пӗҫермелли вырӑна пӳлӗмсене йӗркене кӗртмелле. Коммуникацисемпе урайне улӑштармалла. Хӑш-пӗр вырӑнта стенасене тепӗр хут ҫӗклӗҫ. Ку садике ҫӗнӗ пурнӑҫ пама 29 миллион тенке яхӑн тӑккалӗҫ. Объектра 60 ҫын тӑрӑшать. Сварщиксем, сантехниксем, малярсемпе плитка хуракансем пурте пӗр харӑс ӗҫлеҫҫӗ. Подрядчик строительство графикпе килӗшӳллӗн кал-кал пырать тесе шантарчӗ. Ку садика вӑхӑтлӑх пӗтересшӗн-ха, сроксене ирттерсе мар. Ӗҫсем 50% вӗҫленнӗ, ытти япаласене туса пӗтересшӗн. Каланӑ сӑмахсем чӑн пулнине ӗненес тесе тӗрӗслекенсем садике йӗри-тавра пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Ҫав вӑхӑтра Алексей Ладыков строительсем умне тӗллевсем лартрӗ. Ӑшӑ тытӑмӗ, сӑмахран, тепӗр 10 кунтан хатӗр пулмалла. Маҫтӑрсем радиаторсене илсе килессине кӗтеҫҫӗ. Аллӑмӗш ача сачӗн А корпусӗнче рабочисен шучӗ сахалрах пулин те кунта та ӗҫ вӗрет. Подрядчик ҫын шучӗ строительство хӑвӑртлӑхӗпе пахалӑхне витӗм кӳменнине палӑртрӗ. Тӗп юсава килӗшӳ тӑрӑх юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен вӗҫлемелле. Ҫак графикех иккӗмӗш корпусра вӑй хуракан тепӗр подрядчикӗн те пӑхӑнмалла. Унӑн икӗ уйӑх ҫурра шалти ӗҫсемпе пӗрлех тулаш стенасене, ҫурт тӑррине йӗркене кӗртмелле. Алексей Ладыков журналистсене садиксенче тӗп юсав мӗншӗн ҫу вӗҫӗнче кӑна пуҫӑннине ӑнлантарчӗ. Ӗҫсем валли укҫа-тенкӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех уйӑрнӑ пулнӑ. Конкурссем ирттерсе ҫу уйӑхӗнче подрядчиксене палӑртнӑ. Анчах та коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру хӑйӗн витӗмне кӳнӗ. Строительствӑна тепӗр ҫула куҫарма та шутланӑ. Ҫапах та ҫур ҫулти бюджета тишкернӗ хыҫҫӑн чиновниксем тӗп юсав ыйтӑвӗ патне тепӗр хут таврӑннӑ. Конкурссене утӑ уйӑхӗнче ҫӗнӗрен ирттерсе подрядчиксене палӑртнӑ. Вӗсемпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ҫурла уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ. Республика тата хула хыснинчен уйӑрнӑ 240 миллион тенкӗ шкул ҫулне ҫитмен 14 учреждение ҫӗнетме кайӗ. Юсав пыракан садиксене ачасем чӳк уйӑхӗн варринчен ҫӳреме тытӑнӗҫ, тесе шантараҫҫӗ администрацире. Ҫитес ҫул вара тепӗр вунӑ кивӗ учреждение йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Евгений Зиновьева, Игорь Ульянов.